Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, seh kita ku bas PA Morianta i bas Minggu 16 seh 22 Mei 2021. Guna mbabai kita ku bas PA Moria enda, mari ras kita lebe ersada bas pertoton, ertoto kita. Bujur Bapa, isehken kami man bandu i bas keleng atendu si tetap memperlengkapi kami. Tuhan, i bas wari enda, iorati kami ka katandu terbagesen i bas PA Moria. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah banci kai si iorati kami arah katandu mpegegei kami, ndalani kegeluhen kami ras wari-wari kami. E maka pasu-pasu kami, Tuhan, berekenndu tetap semangat kiniteken, ras kerina kai si idengkehken kami enda mbabai kami ras semangatna ndalani geluh kami. Ngerana Kam Bapa, bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas wari enda, i bas 2 Raja-Raja 22 ayat 1 seh 2. Bagenda nina kerna Kata Dibata, kuogeken man banta kerina. Josia, Raja Juda. Asum Josia jadi raja Juda, umurna 8 tahun. Irajaina kerajaan Juda i Jerusalem nari 31 tahun dekahna. Gelar nandena Jedida, anak Adaijah, i kuta Boskat nari. Josia ngelakoken kai si ngena ate Tuhan, ikutkenna usihen si mehuli si ibahan ninina Raja Daud, dingen sitik pe ia la nimpang i bas kerina undang-undang Dibata. Si barendam Kata Dibata si jadi perenungen man banta. Temanta i bas PA Morianta, anak si terpenalem i bas dahin Dibata. Alu tujunta, meteh maka anak lit kengasupenna ndahiken dahin Dibata. Mereken kesempaten man anak-anak guna muat bagin i bas dahin gereja. Anak muda kurang aktif di dalam gereja. Endam ia si idah kita maka uga banci anak si terpenalem i bas dahin Dibata, tentu ibenaken i bas jabu nari. Labo mungkin banci ia terpenalem i bas ndahiken dahin Dibata, adi la lit si man ikutenna, adi la lit si ngarahkenca. E maka tentu ibenaken i bas tengah-tengah jabu. Kerna uga kita banci ngidah maka penting kal anak te terlibat ia i bas ndahiken dahin Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda uga kita ngidah maka Josia, ya, sebagai sekalak raja si nguda denga kal. Adi kataken ndai i bas renungenta enda, umurna 8 tahun denga, ya. Jadi 8 tahun banci ikataken i bas umur si 8 tahun enda kelas 2 ntah kelas 3 SD enggo jadi raja. E mungkin tradisi i bas kalak Jahudi. Tapi si idah i jenda, Josia enda luar biasa. Erkiteken ia mereformasi kegeluhen perkiniteken bangsa Israel. Jadi, tentuna arah pengajaren kiniteken si ibereken orang tua Raja Josia, e me nandena Jedida. Mbelin kal ngaruh si nibereken nandena man bana, e maka banci ia jadi sekalak raja i bas umur 8 tahun, umur 16 tahun ia erlajar kerna Kata Dibata, si mbabai ia ngasup mereformasi kiniteken i bas perdalinen kegeluhen bangsa Israel. Labo teridah kal uga bapana Amon, nini bulangna Manase, ngajari ia kerna Kata Dibata. Tapi nandena sangat berfungsi, sangat berpengaruh ndidik Raja Josia enda i bas erkiniteken man Tuhan. Ireformasina kiniteken kerina bangsa Israel i bas paksa e. Iruntuhkenna batar-batar rumah pertoton, ingan ersembah man gana-gana. Enda si ilakokenna i je. Dia berani membuat perubahan. Jadi enda si idah kalak nguda ia, tapi dia berani membuat perubahan. Jadi dalam arti, ula erkiteken anakta nguda denga, la sibereken kesempaten guna ngelakoken dahin-dahin gereja. Ula minter kita menilai anakta e, labo kari irgai kalak, e maka kita pe la ngergaisa. Tentu arah si enda, uga kita ngidah maka ia pang ngeruntuhken berhala-berhala Asera, gana-gana si deban, ibersihkenna rumah pertoton si ietehna melket. Jadi enda sada keberanian si luar biasa i bas Raja Josia, si nguda denga, tapi ngasup ia ngelakoken perubahan i bas tengah-tengah masyarakat i bas paksa si e. E maka arah Kata Dibata enda si idah, Josia lit telu hal, Josia enda lit telu hal i bas dirina. Si pertama, lit keberanian. Engkai maka muncul keberanian? Enda tentuna ibangun dari mulai i bas tengah jabu. Lit telu bentuk pengajaren. Si pertama, pengajaren yang otoriter. Ya, kai pe apa kata mama, kai pe ikutken kai nina orang tua, kai pe peraturen, la ia pang muat keputusen adi la kin bage nina orang tua. Jadi otoriter enda sangat-sangat menentukan kai keputusen si nilakoken orang tuana. E maka buen, anak yang dididik dengan secara otoriter, anak itu tidak akan pernah berani mengeluarkan pendapatnya. Enda ia bentuk pendidikan yang, pengajaren yang otoriter. E maka si peduaken lit bentuk pengajaren yang demokratis, banci arih-arih, merasa memiliki ia i bas jabu e, e maka iarihkenna man anakna anem gia anak-anak e kitik denga. E ia arih-arih demokratis, e maka anak e pang mengeluarkan pendapatna. Kai iakapna si la pas, ia pang nuriken pendapatna. Si peteluken e me pengajaren yang bebas. Ibebasken anak e, kai pe si ilakokenna bebas saja, la lit kai pe kebiaren, la lit kai pe aturen si lit i bas rumah e, e maka katawari pe mulih, banci bage. Jadi, i bas bentuk si telu enda ndai, maka si idah, bas pengajaren si otoriter ndai, orang tidak akan berani mengungkapkan pendapatnya. Tapi kalak si ididik alu cara si demokratis ndai, ididik i bas Kata Dibata, tentu banci ia mbereken pendapatna i bas tengah-tengah kegeluhen. Dia akan berani itu. Jadi enda me lit i bas diri Raja Josia, walau pe ia umur 8 tahun jadi raja, dia berani. Pang ia erkiteken kai? Orang yang hebat di belakangnya adalah nandena, Jedida. Jadi, uga kita banci menjadi nande yang hebat, nande si mendukung anakta, si mendorong anakta, si mbereken semangat man anakta. Enda me si perlu man banta kerina Moria GBKP. Si peduaken, Raja Josia nggit erlajar. Jadi kita pe kerina perlu sidukung anak-anakta, kai pe perlu ia erlajar. Melala iidahna, melala ietehna, melala ibegina, tambah pemetehna, janah enda me si erbanca turah semangat i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi nggit erlajar. Siidah maka Raja Josia enda umur 16 tahun, ia enggo erlajar kerna Kata Dibata. Ipelajarina, ipetasakina bas pusuhna, igargarina, melala ia erlajar, e makana dungna ia menjadi kalak si pentar. Iradaskenna kerina ingan-ingan persembahen guna ersembah man gana-gana. Jadi keberanian si peduaken lit i bas ia nggit erlajar segedang-gedang geluhna. E maka payo kal nge ikataken long life education. Belajar seumur hidup. La kita ngadi erlajar. Aku enggo S2 i bas bidangku pastoral counseling, la aku ngadi erlajar, lit studi banding, lit kerna seminar, tetap denga kuikuti. Karena apa? Sepanjang hidup kita, kita harus tetap erlajar, i-upgrade tetap pemetehta, gelah la ketinggalan kita sebagai Moria. E maka perlu kal aku si kuidahna Moria enda nggit erlajar. Lit kursus, lit seminar, nggit nge kita kerina erlajar. E maka tentu enda me siidah kita i bas Raja Josia ndai nggit erlajar. E maka hal si peteluken i bas diri Josia e me malang man Tuhan. Malang man Tuhan. E maka tuhu-tuhu keberanian si lit i bas ia, si nggit ia erlajar, janah malang ia man Tuhan, e mbabai semangat si mbaru man bana guna mereformasi, merubah kerna perkiniteken si la mehuli i bas i tengah-tengah bangsa Israel bas paksa si e. Jadi tentuna arah si enda kekelengen ni Tuhan, banci siidah maka anem gia peran bapana Amon labo teridah kal, tapi peran nande yang luar biasa, Jedida, mbabai Raja Josia enda pang jadi raja i bas umur si sangat muda. Jadi kai dage aplikasina Kata Dibata enda man banta, anak si terpenalem i bas dahin Dibata? Tentu la banci lang sieteh maka lit kengasupen anak-anakta, talenta anak-anakta, e si perlu sikembangken. Sieteh lit talentana i bas bermusik, kembangken e. Sieteh lit talentana rende, tetap bereken semangat, maka la pe mejilesa sorana, "I bagus nakku, kembangken bakatndu, gelah banci kam pagi reh bagusna i bas rende." Jadi, tetap semangat si enda si perlu dukungen man anak-anakta. Bereken jenari enca sidah potensi si lit i bas ia, yakinkan dia untuk melakukannya. Ola ka kita ka, "Mak, nanti aku tanding nyanyi ya." "Ya, lo pedah tanding nakku, talu kam kari. Hebat-hebat kal kerina si tanding ah ndai," ninta, minter simateken semangatna. Kita kalahkan dia sebelum bertanding. Jadi tentuna kita sebagai orang tua, sebagai Moria, ola min bage. Tapi sigargari potensi si lit bas ia, bereken kesempatan man bana. Jadi kesempatan enda erbanca ia semakin percaya diri, semakin merasa memiliki. Gereja GBKP enda inganna erlajar. Banci ia berkembang, sada ras si debanna i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka potensi enda si perlu ikembangken i bas diri anak-anakta. Kai dage potensina? Mulai kitik-kitik nari enggo banci e siidah ia mengarah ku ja potensi si lit i bas ia. Adi cepat kal ia berfikir, jadi ia mungkin banci jadi sekalak arsitek, ntah banci ia jadi sekalak pengacara perban beluh kal ngerana, nguda pe ia enggo metua sepuhna i bas ngerana, jadi tentu arah si enda me kita ngidah potensi anak-anakta. Adi beluh ia rende sidukung. Jadi tentuna arah si enda me maka banci siidah uga Josia ndai pang ia mereformasi kiniteken selaku anak singuda. Jadi anak singuda bas tengah-tengah gerejanta 48% KAKR ras Permata i bas gereja tenda. Jadi tentu banci kataken 5 tahun yang akan datang enggo teremen anak Permata ras KAKR anggota GBKP. Jadi enda me jadi motorta. Jadi anak-anak KAKR enda me pagin, anak Permata enda me pagin banci ia jadi generasi gerejanta. Tentu arah si e uga kita ngidah potensina. Ikembangken i bas tengah jabu, ikembangken i tengah-tengah gereja, dilibatkan dia. Mon-mon gereja tidak melibatkan anak-anak kita. Mereka tidak pengambil keputusan di gereja. Jadi perenungen man banta, pengajaren kai dage si enggo terpatri bas diri anakta bahwa gereja GBKP enda banci menumbuh kembangken ia i bas erkiniteken man Tuhan. Lit pe godaan, la ia talu erkiteken kai, enggo terpatri megegeh pengajaren Kata Dibata e si isehken man bana. Jadi tentuna arah si enda me kita erlajar uga Jedija sekalak nande si luar biasa banci ngajari anakna kuat ia sebagai sekalak raja si umurna 8 tahun denga. Jadi enda me kuakap si banci siidah kita i bas wari enda, i bas Jedija sebagai sekalak nande. Tentuna arah si enda man banta kerina uga dage kita nggejapken nande si mediate nandangi anak-anakta bas perkembangenna, la hanya perkembangan pemeteh, tapi pe i bas perkembangan kiniteken man Tuhan. Jadi melala kita orang tua enda, sikembangken saja anakta uga gelahna beluh, silesken ia segala bidang studi, tapi jarang kal kita ngelesken anakta i bas kiniteken, spiritualitas, hubungenna ras Tuhan. Jadi alu bage tentu kita me orang tua, kita nande ngajari anakta i bas Kata Dibata. I bas negara Finlandia, ya, negara si kitik, tapi mereka tidak mengajarkan Kata Dibata e i sekolah, tapi di rumah. Karena apa? Fundasinya akan kuat dia ketika di rumah. Nah, pengajaren Kata Dibata ipeseh. Sebab lenga tentu siwah nilai agamana i sekolah, lenga tentu nilai kinitekenna nilai siwah, nilai iman yang sebenarnya. Jadi pengajaren e ibenaken i bas tengah jabu, jadi tentu role model nande bapa jadi ikuten, jadi anuten i bas anak-anak erkiniteken man Tuhan. Uga maka Raja Josia erkemalangen man Dibata, tentu karakter si ibangun i bas dirina menjadi anak yang tangguh, si banci siidah kita, dia ngusih perbahanen si mehuli arah nini bulangna, arah Daud. Jadi tentuna arah si enda ia memiliki karakter yang baik. Jadi kita pe jadi anutenlah man anak-anakta. Idahna kinitekenta paguh. Jadi anak muda si kurang aktif selamena i bas tengah-tengah gereja, e erkiteken la sibereken kesempaten man bana guna ngelai. Jadi kita pe terbuka ukurta, Moria banci mereken kesempaten man anak-anak, gelah tuhu-tuhu rurat ia i bas kiniteken. Jadi tentu arah si enda proses latihen kiniteken si nilakoken Josia enda, tentu e ka pe banci jadi penguatan man banta, gelah siidah ia adalah buah dari pengajaren nandena. E maka kita pe erbuahlah min kata si nibelasken kita, si nisuanken kita man anak-anakta, seh maka anakta e tetap setia dan takut akan Tuhan sepanjang hidupna. Banci silibatken ia, aktif ia erkiniteken man Tuhan. Jadi ula siakap bali kerina agama e, seh maka anakta pe bebas dia menentukan pilihannya i bas erkiniteken. Tapi sibabailah maka anakta e tetap nggeluh i bas kinitekenna man Tuhan Dibata. Endam si banci pesehken kami, arah bahan PA Morianta i bas sada minggu enda, semangat kita erkiniteken, semangat kita i bas ndalani kegeluhenta, Tuhan si masu-masu kita, ndauh kita kerina arah virus COVID-19. Mari ras kita ersada bas pertoton, ertoto kita. Dibata Bapa kami si mada kegeluhen kami, KataNdu enggo idengkehken kami, bahan Bapa maka KataNdu e jadi pergegeh man kami. Pengasup kami makekenca, gelah banci idah kami, Tuhan. Bagi Josia selaku raja si nguda denga kal ia, enda erkiteken nandena si setia, nandena si mbabai ia nggeluh i bas erkiniteken. Bahan kami pe banci jadi teladan man anak-anak kami i bas tengah jabu, i bas khususna erkiniteken man Tuhan. Malem ate kami, Bapa, terpuji kami bas kerina geluh kami. Endesken kami kegeluhen kami, ku bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, pematang geluh kami. Amin.